Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi'r cynta. Dechrau dy gair o ras. Arglwydd wrth ei oni rhod ei hun I ni, oherwydd digon wyt I ni. Gofyn nhw'n am dy bresenoldeb heddiw, i'n cynorthwyo I ddeall dy air. Yno ti yn unig yr ydym yn meddu pob peth. Dangos dy hun I ni bore yma eto. Amen. Diddorol yw geiriau Morris Loder yn ei esboniad o lyfr Exodus. Disgrifir y Manna fel ceinen denau ar hyd wyneb yr anialwch, o'r denau a llwytrew ar y ddaear. Oddi ar ddyddiau Josephus, ceisio'r rhyw rhai yn ieithu'r Manna a thyfiant a gesglir gan arabiaid crwydrol Penrhyn Seinau, a'i ferwi a'i fwyta fel mêl. Ei henw arno yw Manna. Gan ei fod yn fynych yn tyfu dan goeden tamarisg, credid mae resin o'r goeden honno doedd, ond dangosodd Bodenheimer mae ysgarthiad sef excretion ydyw, o bryfed bach sy'n trigo ar ganghenau'r goeden. O'r pryfed hyn y daw Manna, melys ei flas, a gwyn neu fel yngoch ei liw. Ond rhodd ddwyfol yw'r Manna yn Exodus 16. Digonodd Israel drwy gydol cyfnod yr anialwch. Peidiau ar y saboth ac fe'i cysglid yn y fath fodd, fel nad oedd brinder na gormodedd fyth. Dywedir ymhellach ei fod fel had coriander, cyfeiriad efallai at ei faint bychan a'i siap crwn. I'r Israeliad, yr oedd y Manna yn fynegiant diriaethol o rhagluniaeth ddwyfol a'i cynhaliodd yng nghyfyngder yr anialwch. Gan hynny, roedd yn gwbl briodol fod Omer, sef mesur, yn cael ei gadw ar gyfer cenedlaethau a ddaw. Yn ôl adnod 4 ym mhenod 9 o Hebreaid, gosodwyd 3 pheth yn yr arch. Llestr aur yn dal y Manna, gwialen Aron a llechau'r cyfamod. Dyna chi fesur o bwysigrwydd y Manna. Ac at hwnnw dwi'n troi heddiw yn Exodus 16 adnod 15. Pan welodd meibion Israel hynny, hwy a ddywed asan wrth ei gilydd, Manna yw, canes ni wyddent beth ydoedd. Mae cael digon o fwyd I gynnal pobl yn un o broblemau dwysaf yn cenedlaeth ni. Mi allwch ddadle fod digon o fwyd yn y byd, ond mae'r ffaith ein bod wedi gorfod casglu ar gyfer banciau bwyd, yn dangos nad yw'r bwyd hwnnw yn cael ei rannu'n deg. O ganlyniad, mae'n anodd bwydo'r byd I gyd. Mae digonedd o luniau wedi bod ar ein teledu ar hyd y blynyddoedd, lluniau refugee camps ar draws y byd. Mae sefyllfa Palestina yn brysur droen yn bydus, ac mae'n dorcalonus I weld y desperation ar wynebau'r rhai o'r ffoaduriaid. Ie, ymlith yr holl broblemau sy'n codi mewn mannau felly, ond nid y dwysaf yw cael digon o fwyd i'r bobl drian. Cludir bwyd iddynt mewn confoi o loriau, fe drefnir airlift mewn sawl gwlad, awyrennau'n gorfod cludo tunelli o fwyd. Ond pob ymdrech, fe gyhoeddir bod y broblem o fwydo'r bobl yn un enfawr. Dywedir wrthym ym mhenod 12 o lyfr Exodus, pan adawodd yr Israeliad ar Aifft o dan arweiniad Moses, fod 600,000 ohonynt, ynghylch 600,000 o wir troed heblaw plant. 600,000. Mae stadiwm y millennium, neu'r principality fan hyn, yn dal tua 80,000, felly 7,5 gwaith llon stadiwm I chi gael rhyw fath o syniad. Dipyn o broblem oedd arwain a threfnu'r fath dyrfa, a phan eithant i'r anialwch, lle nad oedd unrhyw fath o gynhaliaeth i'w gael, fe oedd problem bwydo'r fath nifer yn broblem enfawr. Buan iawn y dechreuodd yr achwyn a'r cwyno. Rhowch eich hunain yn ei sefyllfa nhw. Dwi'n cyfadde mod i'n hoff iawn o mwyd, a'r gwir yw na fyddwn ni'n hir cyn dechrau achwyn. Medden nhw, roedd na grochanau cig a bara yn yr Aifft, ond chwiodd y gasoch ni allan i'r anialwch hwn I ladd yr holl dyrfa hon a newyn. Trwy luniau'r teledu a sawl DVD cymorth Cristnogol, daethon ni fel cenhedlaeth yn gyfarwydd ag effeithiau newyn ar bobl a phlant.
Mae gan David Rowlands gerdd ddeuddiol dan y teitl Biafra, ac yno roedd newyn mawr yn y 70au ac yn ddiweddarach a'r darlun o fachgen bach yn newynu yn un cryf iawn. Oherwydd cerddi fel cerdd David Rowlands a'r lluniau gan cymorth Gristnogol, i ni, yn well antadau falle, yn gallu gweld mor enfawr oedd problem Moses ynglŷn â cheisio cael bwyd i'r dyrfa hon yn yr anialwch. Yna, un bore, roedd ceinen o wlith o amgylch y gwersyll, a pha gododd y geinen wlith, weler hyd wyneb yr anialwch, dysynau crynion, small round things yn Saesneg. Pan welodd meibion Israel hynny, hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, Manna yw, canis ni wyddent beth ydoedd. Ystyl llythrenol y gair manna yw, beth yw hwn? Pan welodd yr Israeliadef, nid oedd y syniad lleiaf ganddynt, beth ydoedd. Roedd yn broblem na allent i datrys, ond, nad oedden nhw'n deall, eto fe'i casglent ef bob dydd a'i ddefnyddio i'w cynnal a'i nerthu. Mi allwn ddychmygu yr rhai o'i plith yn ei cynghori i adael iddo. Gan awgrymu mae'r peth doeth i wneud oedd i adael, nes ydyn dod i ddeall beth oedd e. Os oedd rhai felly, ni yw'r andawyd arnynt. Defnyddiodd rhain rhywbeth nad oeddynt yn ei ddeall. Er ei fod yn ddirgelwch iddynt, derbaniasant ef i'w cynnal a'i nerthu. Stori yw hon am bobl yn cael cymorth, yn cael nerth mewn anialwch noeth, mewn modd na allai deall dynol i ddatrys na'i egluro. Ond y ddirgelwch, rhywbeth na allai dirnadaeth ei gwmpasu. Doedden nhw ddim yn deall y peth, ac eto fe roddodd nerth iddynt. I ni'n byw mewn oes lle mae'r meddwl gwyddonol wedi cydio yn ym i gyd. Rhaid deall popeth cyn i dderbyn. Rhywbeth fel yna yw athroniaeth yr oes. Os yw nad yw'r peth yn adio lan, fel a un yn gwneud dau, yna gwrthodwch ef. Ond yw bywyd ddim fel yna o gwbl. There are more things in heaven and earth than are dreamt of in your philosophy. Fe geir dynion o hyd yn amddifadu hunain o nerth a chymorth o blegyd na dderbyniant fod yna ddirgelwch ynglŷn â'r hyn mae Duw yn ei gynnig i ddynion. Di ni ddim yn ei ddeall. Ac am hynny troant ei cefn ar Dduw a'i bethau. Ond ar yr un pryd, mae'r bobl hynny'n derbyn llawer na dynt yn ei ddeall mewn cylchoedd eraill o fywyd. Meddyliwch enghraifft am y cwmpawd, y compas, heb anghofio'r sat naf erbyn heddi'n fe. Ond ar y cwmpawd ceir y nodwydd fechan hwnnw sydd mor ffyddlon yn cyfeirio tua'r gogledd. Ydych chi'n deall pam? Ydych chi'n deall holl ddirgelion hyn? Ein bod heb ddeall i ni'n barod i dderbyn a defnyddio'r cwmpawd i'n diogelu, ac i roddi cyfeiriad iawn a chywir i'n traed. Nid oedd yr un teithiwr yn ei wrthod am nad yw yn gallu egluro a'i ddeall. Ond mae llawer am wrthod y cyfeiriad am ar y Beibl yn roeddynt, am nad ydynt yn ei ddeall. Ie, barod i dderbyn cyfeiriad y cwmpawd iddo bered dirgelwch ar sut mae'n gweithio, ond gwrthod y Beibl oherwydd fod pethau ynddo meddent na all y meddwl dynol ei gwmpasu. Meddylwch chi wedyn am ein hagwedd tuag at drydan, electricity. Beth yw hwn? Wedi iddyn nhw ddweud popeth amdano wrthyf, mae na ddirgelwch yn parhau i'r mwyafrif ohonom. Mae'n goleuon tai a'n heolydd, yn gymorth i gannu'r organ, yn twymo'n cartrefi, yn coginio'n bwyd, yn golchi'n dillad. Dwi'n sicr ddim yn deall ei ddirgelion, ond dwi yn ei ddefnyddio. Dwi fel Israel gynt gyda'r manna, mae'n ddirgelwch i mi, ond derbyniaf ef. Erbyn heddiw, daeth y grym atomig i gyfrannu un cysur, ac yn sicr dwi ddim yn deall hwn. Pan ddwedydd wrtha i, fod darn bach o uraniwm maint pisen yn ddigon i yrru'r QE2 ar draws yr Atlantig. Wel, ond eto rwy'n barod i dderbyn y nerth. Y cysur, y cymorth, a all hwn i gyfrannu ni, ac ar yr un pryd gydnabod na all fy neall ei gwmpasu. Wel, meddech chi, mae hynny'n resymol. Yr hyn garwn ni wybod yw pam bod
Gweithredu fel yna ym mywyd bob dydd yn iawn, ond nad yw'n iawn ym myd yr enaid. Mewn gweddi, mae gallu cryfach na thrydan. Mewn tywyllwch y gall gweddi o leo pan na all trydan fynd yn agos ato. Mae nerth, cymorth, cysur, cynhaliaeth grym ym myd gweddi, sy'n mor nerthol a grym atomig. Dyfyniad da yw'r un o iddo gŵr o'r enw Arthur Hopkins. Our prayer and God's mercy are like two buckets in a well, while one ascends, the other descends. Dyma ddywed adnod 22, ymunod 21 o Efengyl Mathew. Cewch beth bynnag ydych chi'n gofyn amdano wrth weddio, dim ond i chi gredu. Ac fe ail adroddir y geiriau yn Efengyl Marc, pennod 11, adnod 24. Felly dwi'n dweud wrthoch chi, cewch beth bynnag ydych chi'n gofyn amdano wrth weddio, dim ond i chi gredu y byddwch yn ei dderbyn. Ond mae dynion yn ymwrthod â gweddi, ac yn amddifadu hunain o popeth pam. Mae elfennau o'r byd yna nad un ni'n ei ddeall. Allwn gario mlaen i restru, ond yr un stori a droddir bob tro. Mae na ddirgelion ym myd yr enaid, na allwn ond ei derbyn. Peidiant neb a meddwl mod i'n galw arnoch chi fod yn ffanatic. Rhaid i ni ddefnyddio'n meddwl am rheswm. Ond o'n i ddylem gydnabod a derbyn galluoedd ysbrydol fel y derbyniwn a lluoedd y cread. Cawn gwrdd mewn oedfa gymyn oddi amgylch bwrdd y cymyn, y myfyrio am galfaria. Yn y bara a'r gwyn, cofio. Ydych chi'n deall hyn i gyd? Gethsemane, y groes, yr atgyfodiad? Eto, rhydd Pantygelyn lais i filoedd pan yn canu am y nerth, y gallu a'r cymorth ddaeth iddynt wrth droed y groes. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth y groes. O amgylch y bwrdd, tystia llaweroedd iddynt brofi hedd na wir y byd amdano. Yno mae mwy o'n golwg na sydd yn y golwg. Dyna'r gwir yn dyfe. Rhyw newydd wyrth o iangau drud a ddaw o hyd i'r golau. Me'n oesoedd rif y tywod man, ni fydd y gan ond dechrau. Mae yma rhyw ddirgelwch sydd rhy ddwfn i ddyn. Fel yr hen genedl gynt rhaid i ni'n ddweud, Manna yw. Bara angylion Duw, drin fara plant y llawr. Bwytasan trwy y Manna, a chael yno nerth i deithio ymlaen, na wyddent beth ydoedd. Ffydd yn niw. Ie, peth mawr yw ffydd, ac mae yr un mor bwysig heddiw ac y bu eriod. Fe fi cyfarfod rhai blynyddoedd yn ôl o grŵp y ffordd, ac yn ni'n dal i drio deall y cyfan, ond mae e'n ffydd yn ein cynnal. Ond ni'n darllen llyfr cyfaill anffyddiwr, nid angrediniwr, ond y wedi colli ei ffydd. Nawr pan fa angrediniwr yn ein herio, esboniwch hyn i mi, esboniwch bopeth i mi. Gallwch ddyfynnu yr adnod rwyf am orffen gyda hi, a rhaid i ninnau dderbyn y gwir. Adnod o drydedd benod, llythyr cyntaf Paul a Timotheus, adnod 16. Rhaid i ni'n unfryd gyffesu, mae mawr i'w dirgelwch ein crefydd. Mwyn enw, gawn ni weddio. Tydi o Dduw sy'n caru pob dyn, ac sy'n dwy'n trefn allan o anrefn. Caniatáu ni dy tangnefedd, tangnefedd a thi, tangnefedd a ni'n hunain, tangnefedd ag eraill, tangnefedd wrth weithio ac wrth chwarae, tangnefedd wrth gysgu ac wrth ddihuno, tangnefedd na all y byd ar ei orau ei roi ni, nac ar ei weithaf ei ddwy'n oddi arno ni, tangnefedd na all geiriau dynol mo'i ddinistrio. Gostegar cynnwr sydd yn ein calonnau, llefara heddwch wrth ein cydwybodau anheddychol, cymodar rhai ang y tîn ac un ar rhai rhanedig, ac achub ni o bob drwgdybiaeth, amheuaeth ac ofn, fel yr hodiwn mewn tangnefedd a chytgord a'n gilydd, oherwydd i ni glywed a deall dy neges di. Wedi deall dy neges, erfyniwn arnat frenin cyfiawnder, un harwain yn ffyrdd uniondeb a thangnefedd,
ysbrydola ni ddymchwel pob gormes ac anghyfiawnder, i sicrhau bob dyn ei briod wobr, ac oddi wrth bob dyn ei briod wasanaeth, fel y bydd i bob un fyw i bawb, ac i bawb ofalu am bob un. Yn enw ein Arglwydd Iesu Grist. Amen.